Yeḍra uxeṣṣar d ameqqran, acu d ssebba? Su'u ttaxṭiṭ, yir ṛṛay. U qqaren s teqbaylit, yir ccɣel yettgalla di bab-is. Yekfa wawal. Reɣm anu tura, tella leqraya, ijenyuren, makatib ddirasat, kulci yella. Mi d ṛṛay, ṛṛay ur yettnuz ara di leswaq. Qqaren-ak zik yiwen seqsan-t. Nnan-as, "Ad k-nefk ṛṛay neɣ ad k-nefk adrim?" Ini-as, "Fket-iyi ṛṛay." Ayɣer? Ini-as, "Xaṭer ṛṛay yezmer ad d-yawi adrim. Walakin adrim ur d-yettaɣ ara ṛṛay. Ulac ssuq iznuzun ṛṛay." Lidalik, Lmutanabbi, Abu Ṭṭayeb, kibar ccuɛara, caɛir lḥikma, yenna-d: "الرأي قبل شجاعة الشجعان هو الأول وهي في المحل الثاني." Bac kan ad ɣ-d-yini d acu yeswa ṛṛay.